pada petang ini, pada hari ini. Dan sebelum kita masuk ke sesi pelajaran yang kita tangguhkan petang malam dalam kembali, kita mulakan dengan info atau maklumat ini tentang pesan-pesan guru udara. Baik, cuma seorang daripada pesan guru udara merasakan sistem saraf pusat yaitu otak dan saraf tunjang dalam keadaan mabuk atau bayar penagih tidak dapat melawan pergerakan dan pertimbangan badannya. Risiko jangkitan HIV atau AIDS, hepatitis dan cawan apabila menggunakan alat suntikan yang dikongsi. Pesan terhadap wanita mengandung yaitu seperti kumpulan bayi songkang, bayi berkumpulan, kematian bayi semasa lahir atau bayi yang tidak sempurna, sederhana dan merusak gaya pemikiran, pemahaman, percakapan, penyerahan dan kebolehan menyelesaikan masalah. Dan menyebabkan hal-hal yang baik dalam kehidupan keluarga dan masyarakat. Peningkatan kegiatan sosial dan budaya seperti budaya stunting, pencurian, rombongan, rokok, pembunuhan dan sebagainya. Ini adalah program penyakit sebenarnya dalam mengalami kerusakan otak dan mampu atau sanggup melakukan apabila demi kejadian mereka kepada dada. Membawa maut kepada diri sendiri. Contohnya akibatnya daripada pengambilan dos yang berlebihan. B. Ahli keluarga. Contohnya ibu karena tindakan ganas atau luar kawalan penagih kerana memerlukan wang untuk membeli dada. Orang awam. Contohnya kemana akibat pembantu di bawah pengaruh dada. jadi itu adalah maklumat yang cukup jelas yang menunjukkan betapa dada itu membawa kepada kemusnahan. Dan inilah sebenarnya yang persoalan yang cuba digarap oleh Samsudin Rusman dalam karya beliau yang bertajuk Fragmen Sebuah Kehidupan. Jadi sekali sebelum kita meninjau lebih jauh maksud ataupun apakah maksud yang tersirat di balik setiap baik kata yang terdapat dalam saja ini. Jadi mulai rasanya kalau seorang daripada anda sudah berada untuk mendeklamasikan sebuah tentang ini. Biar boleh, silakan. Bola. Jadi. Bagaimana cara, Bang? Hah? Bagilah. Mana? Ada juga dalam bola yang Oke, jawab ini.
wajib, wajib satu surat itu akan jadi gaya bahasa. Jadi ini merupakan perkara yang kritikal dalam peran belajar. Jadi perlu diperhatikan, jadi perlu dipaham. Misalnya anafora. Anafora maksudnya adalah pengulangan kata atau rangkaian kata yang sama di awal baris. Ya, di awal baris. Misalnya adalah itu, pertama dan baris, baris kedua dan baris ketiga dan baris pertama. Kemudian ada unsur apa disebut metafora, perbandingan dua kata yang membawa maksud berbeza bila disatukan menjadi maksud yang lain lagi. Contohnya lorong hidup. Lorong tidak lorong, keterlaluan. Hidup tidak kehidupan. Jadi bila disatukan menjadi lorong hidup, maksudnya halan hidup kehidupan. Baik, kemudian ada unsur sinkom. Sinkomnya singkatan kata, kependekan kata. Kalau tak ialah tidak. Kalau kau, engkau. Kalau mu, kamu. Baik, kemudian ada unsur inversi. Inversi ialah penulisan kata atau rangkaian kata yang menyalahi hukum DM. Hukum DM ini dah diterangkan menerangkan, diterangkan menerangkan. Itu maksudnya. Jadi sepatutnya subjek di hadapan, predikat di belakang. Tetapi terbalik, predikat di belakang, subjek predikat di hadapan, subjek di belakang. Misalnya di sini apa? Angkara Reda telah mati seorang sastrawan. Kemudian telah mati seorang sastrawan Angkara Reda. Jadi bersih. Kemudian ada lagi unsur simili, perbandingan yang menggunakan perkataan seperti umpama, laksana, ibarat itu dan dipanggil simili. Contohnya seperti tercatat dalam sejarah. Biasakan sekali unsur juga adalah unsur gaya bahasa yang akan ditanya nanti dalam soalan. Kalau soalan itu berbentuk sajam. Baik, kata sebenarnya tidak ada masalah. Nilai yang paling penting, jangan kerjakan paling penting yang belum kita penting sudah saya pilih. Jangan sekali-kali cuba bertindak dengan daya sekadar. Sebab saya lebih buruk dan sebetulnya juga negara kita sebagai negara yang berdaulat telah mengikhtiarkan betapa negara itu dalam negara yang memerangi habis-habisan. Lihat, cuba lihat beberapa negara di Amerika Latin sana, terutama di Amerika Selatan, di Kolombia, di Nicaragua dan sebagainya, bergolak. Kerana apa? Sebab kerana persaudara. Yang berkuasa itu adalah Raja Garda. Jadi negara tidak aman. Sebab itu negara kita ambil iktibar pada itu, kita perangi dagang habis-habisan, dan satu di belakangnya adalah Akta Dagang Berbahaya. Akta 39B, Akta Dagang Berbahaya, yang menjatuhkan antara lain menjatuhkan hukuman mati. Mandatori. Kamu pernah tahu maksudnya? Kamu pernah tahu itu? Oh, mati sampai mati. Serta-merta. Tidak ada lagi dakwa nabi. Yang bersalah itu disebut gantung-gantunglah sampai mati. Bagi perang yang begitu, biarpun sedikit saja, krem saja. Belum lagi itu krem. Jadi modalnya jangan sekali-kali kita berjinak dengan saya memang musuh utama dan banyak